Bonjour mes frères et mes sœurs. Aujourd'hui, j'aimerais vous donner des témoignages de ma conversion. Alors, tout commence en 2013. Si ma mémoire est bonne, j'avais à l'époque, je pense, 19 ou 20 ans. Alors, on m'avait invité simplement à venir à l'église. Alors, à l'époque, pour être franc avec vous, je me suis intéressé principalement par curiosité parce que j'avais entendu dire qu'à l'église, il y avait des manifestations du Saint-Esprit, il y avait des miracles, etc. Et j'y suis allé un peu, si vous voulez, par curiosité. D'accord. Je me rappelle, la veille de ce fameux dimanche, j'étais chez mon oncle. Mon oncle, il est un fervent musulman. Alors, il m'avait demandé au fait de régler quelques trucs sur son téléphone. Et je me rappelle, à mon grand étonnement, il y avait des cantiques françaises sur son téléphone. Je ne sais pas vraiment pourquoi c'était là, mais c'était le cas. Et quand je suis entré dans l'église, j'ai vu que toute la foule était en train de louer la louange du Seigneur. Et ça m'a vraiment touché profondément parce que vous voyez différentes personnes de différents statuts sociaux, différentes races, qui adoraient tous ensemble le même Dieu. Et dès ce jour-là, j'ai reçu un bouleversement profond de moi. En fait. J'ai ressenti le poids du péché qui pesait sur ma vie parce que à l'époque, j'étais tout jeune, j'avais aucun problème, je pensais même que j'étais heureux à l'époque. Mais cette expérience-là, c'était comme si le Saint-Esprit m'avait touché et m'avait donné un dégoût du monde, un dégoût de ma vie et j'ai ressenti sur mes épaules le poids du péché. Je me rappelle au moment où il fallait prendre la Sainte Seine. Le prédicateur disait si vous allez mettre votre main dans le panier, déposez vos problèmes et quand vous allez prendre le pain, le corps de Christ du panier, recevez aussi la solution de Christ. Et c'est effectivement ce que j'ai fait et j'ai ressenti une paix à ce moment-là. D'accord, et c'est de là depuis que toute ma conversion a commencé ce jour. Après, en rentrant du culte, on a fait exactement le même chemin, vu que l'église n'était pas très loin. On est rentré à pied. Et je me rappelle que tout au long du chemin, pendant qu'on retournait à la maison, je me disais, écoute, je suis vraiment plus la même personne qui avait emprunté ce chemin quelques heures auparavant. J'étais vraiment bouleversé au fond de moi, j'étais vraiment quelqu'un de renouvelé dès ce jour-là. Et je me rappelle, il y avait une petite fête juste après, je me suis rendu à la fête, on avait mis de l'alcool dans mon verre. Je me rappelle, même si personne ne m'avait enseigné que l'alcool était mauvais, je me sentais un peu mal et j'ai évité de boire ce jour-là. Et puis je me rappelle aussi qu'à cette période, je faisais des rêves. De choses qui allaient se réaliser. Ces choses-là se sont réalisées justement pendant la première année de ma conversion. Notamment une fois on a fait une sortie avec mon frère. Je me rappelle, je vous laisse être un peu comme une impression de déjà vu, mais je sais que j'étais vraiment très jeune. C'est vrai, j'avais environ 4-5 ans. Et là, j'ai su que le Seigneur me cherchait comment faire rencontre. Si vous voulez, quand j'avais 11-12 ans, il y avait déjà des signes quand même que le Seigneur me faisait, mais que je ne comprenais pas à l'époque. Je me rappelle quand j'avais 15 ans, le prof d'anglais avait demandé qu'on fasse des résumés des livres qu'on est supposé lire, d'accord, des résumés. Et je me rappelle, j'avais une tante qui s'est débarrassée de tout un bouquin. Et à l'époque, moi j'étais intéressé par le livre. Le livre s'appelait justement le livre, The Book en anglais. Et justement, pour avoir pas mal de résumés, je me suis dit à l'époque, je vais juste prendre ce livre-là et après prendre les résumés, les transformer encore une fois en résumés et le donner à mes profs d'anglais. Vu que je ne connaissais pas grand-chose, si vous voulez, au niveau des Saintes Écritures, moi je voyais que des histoires. Il y avait l'histoire de Moïse, de Josué, etc. Je lisais parce que franchement c'était quand même assez intéressant.
Et je me rappelle, le prof d'anglais, lui, qui est aussi un fervent musulman, il me donnait juste le poste, moi, juste de quoi passer sur ces devoirs-là. Après, je me rappelle, justement, pendant la même année, j'avais décidé de me rapprocher de Dieu. J'avais essayé de faire, si vous voulez, des efforts par moi-même, m'efforcer dans la chair toute une journée et plus tard toute une vie sans péché. Je me rappelle le premier jour, c'était quand même satisfaisant parce que je m'efforçais à ne pas mentir, à ne pas avoir de mauvaises pensées, etc. Et quand même, ça a duré, je pense, quelques jours, mais au bout de 3 semaines, je me rappelle, j'étais complètement devenu la même personne que j'étais auparavant. Et après ça, les années ont passé. À l'adolescence, j'ai commencé à toucher aux choses viles de ce monde, à l'alcool, à la cigarette, plein de trucs, avoir des petits copines, etc. Et après, durant toute sa vie de débauche, c'est à l'âge de 19 ans, justement, 2013, que le Seigneur m'a touché. Et c'est de là que je me suis converti au Seigneur Jésus-Christ. Alors, j'espère que ce message vous a édifié, qu'il a créé en vous une certaine foi, parce que voilà, je pense sincèrement que le Seigneur est proche pour vraiment se préparer son retour. Amen.